Einsykrur er samheiti yfir nokkrar tegundir af sykurtegundum, glúkósi langþekktasta einingin, líka frúktósi og súkrósi. En þetta er ein keðja af sykursameind sem oft táknuð C6H12O6. Þetta glúkósi. Hinar tegundir eru aðeins öðruvísi. En svo þetta tengja þessar einsykrur saman í tvísykrur, það eru tvær svona keðjur, eða þess vegna fleiri upp í einhver þúsund þess vegna og þá erum við komin út í eitthvað sem kallum fjölsykrur, líka kalluð kolvetni. Við fáum orku úr einsykrum og einsykrur, eins og þegar við borðum einsykrur, þrúsykur til dæmis, þá getur hann farið, byrjað að fara út í blóðið strax í munninum. Þetta sykur sem fer mjög hratt út í blóðið, hækkar blóðsykurinn, sem að ekkert endilega mjög jákvætt.